قناة ناظور بريس.net، من الناظور إلى العالم. Ssalamu ɛlikum, azul i marra aytma suytma d reḥbab i ɣ-itfarrujen x lmawqiɛ al-iliktruni nadhurpress.net. Umatwem Ɛebdelwaḥed am rebda. Nhar-a nentaqel-d akidwem ɣa ij n lju ɛaḍim, ij n lju d aṣebḥan, ay waḥed zzayneɣ itmenna ad days yiri. Walakin lju-ya umi ɣas d-nusa, illa annahu d ij n wemcan, niɣ d ij n ssiyed mutmayyiz, niɣ nusa-d ɣas bac annahu iwca-aɣ ca ḥajet di les réseaux sociaux. Ssiyed-a wanita min yeɛna huwa annahu ij n ssiyed yudef ɛalam TikTok, tuɣa itegg beɛḍ n bidyawat, u bidyawat-a ufint ij n ttafaɛul d ameqqran, xuṣuṣan di lmawqiɛ lɛalami TikTok. Neccin kamawqiɛ Naḍur Press, ntcejjeɛ degga n iwdan iteggen lmuḥtawa d aṣebḥan, idan ɣ-d-issekkan, niɣ idan ɣ-iticcen ij n ṭṭaqa lijabiya teṣbeḥ, u xuṣuṣan di lmanaṭiq am tina, di rrbiɛ, di lḥayawanat, di ḥaja yeǧǧa annahu tic ṭṭaqa lijabiya. Ssiyed-a wanita qa awen-t-id-nniɣ ca ɛad, ad tẓam akidneɣ rexxu, ḍfam-aneɣ-d s min yeɛna. Farid. Ṣafi, kulci mliḥ, kulci d wanita. Ssiyed-nni d awem-nniɣ rexxu ɛad, aqeṭṭaf-inu. Ssalamu ɛlikum. Ssalam wa reḥmat Llah, si Mcacqan. Ɛebdelwaḥed. Ɛebdelwaḥed, si Ɛebdelwaḥed. Allah yarḍi ɛlik a si Ɛebdelwaḥed. Allah yarḍi ɛlik. Nferḥ nhar-a, tusid-d ɣaneɣ. Allah yarḍi ɛlikum. Baz. Sinon, ḥawel ma amkan, ad tessayent teksi daɣ mumens min iqqan, qa ssnen ay iwdan, ṣafi. Si Ɛebdennabi, ɛinaya. Ẓriɣ-c di TikTok mu'axxaran. Ma ruḥ ẓareɣ Ɛebdennabi, min teɛni cek? Necc iwdan marra tḥibban-aneɣ. Min zi tḥibban? Min, ṣḥab lxarij, ṣḥab tamurt. Min zi temsa, rxu necc ad fehmeɣ, min zi temsa. Amni nɛis xas nemsaki. Bnadem tuɣa sidi ixeddem di znuza iḥuriyen, ɣas ij n nqaḍ, ɣa uneggaru fi tessent marra iwdan di lɛalam, min zi temsa. Zuhayr iga-d abrid iḥuriyen. Ɛawed, ɛawed, min zi temsa, ɛawed, min zi temsa, di départ, min zi temsa, teffɣeḍ deg TikTok. Necc, ssibba-inu aqc Si Zuhir TikTok. Si Zuhir wa t-ssinen ca min yeɛna Zuhir ay iwdan, walakin nhar-a ad t-id. Wa, necc tuɣa wa teggeɣ ca TikTok, tuɣa rhiɣ ak lxedmat. U negga ca nebda ntegg di TikTok. Dri deg urizi, dri deg lmakla iḥuriyen. Kulci, ɣaneɣ mi tkemmel tisaɛatin-nni, ntreyyeḥ necc d Zuhir. Ixni mi ibedder xak lju, mi ibedder TikTok, ibedder xak ca ḥajet, mliḥ, lju f cckal yeṣbeḥ. Wallah ya weddi. Iwdan msakin marra traɣan-aneɣ zi Belgique, zi Guliman, zi Hulanda, zi Spanya. Min ac-qqan? Qqan-ayi mamec teǧǧid, ma mliḥ, si ca n ḥajet qqan-aɣ da. Wallah, marra iɛjeb-asen lḥal. Marra iɛjeb-asen lḥal. Qqan-ayi a weddi qa min teggid qa iɛjeb-aneɣ, iɛjeb-aneɣ lḥal. Cku teggid walu, d Ṛebbi, cku min teggid. Bidyawat-nni. Walakin cek min tqeddam, xeṣṣ min tqeddam d wa, yeɛni cek ssnen ci iwdan ɣas, yeɛni ɣas ḍḍeḥḥac. Ɣas ḍḍeḥḥac, lxedmat, ɣar lxedmat. Iḥewriyen, iyaziḍen, ipabuten, tisekkurin. Allahumma barik. Ɣaneɣ rfessed, tizizwa. Aqc tizizwa marra, tamment n nnḥur. Allahumma barik. Wa. Rxu cek mannec ma txeddmed waha, niɣ? Necc xeddmeɣ. Txeddmed wa? Xeddmeɣ. Yeɛni txeddmed deg marra tegda mu ɛad weǧbun, necc txeddmed wa? Xeddmeɣ i yiwdan, wa. Yeɛni wallah ila bravo. Wa, neccin bab neccin nneɣ itegga akidneɣ mliḥ danita. Patron itegga-c mliḥ. Patron nneɣ d mliḥ. Aqc kulci, qed ɣas danita ɣas rfessed, tizizwa, iḥewriyen, kulci. Yeɛni thella ḍayk, kulci ɛawed amcayna tjidas amana. Amana, ḥḍirt. U Ṛebbi wa s-hegga lqaɛ. Wala walu. Walu. Qlil ntaḥ ɣa muruḥ, ɣa tḥanut-nni, rebda qayda, ǧirt d wass. Ǧirt d wass. Ǧirt d wass. Mamita, danita. Kulci ntegg dar, mamita, rmaqra. Aci jabba ǧaxri Ɛebdelwaḥed. Ini cek même ɣak ca n temɣart, même ɣak ca iḥenjan. La, mazal. Ici temsa? Ass-a, cari 38 sna. Allahumma barik, qa wa tban ɛad meẓẓiyan. Allah yahdi. Ja xari Ɛebdelwahabi, nec yeḥfeḍ Ṛebbi. Ini-ayi, waxxa, ini-ayi, mec as-qqan, ca ḥajet taqeṭɛet gur nec ad tṣufuḍ i yiwdan i k-itfarrujen, sin ca ḥaja, ad tṣufuḍ. Iwdan i dayen ɣa itxemmamen, ad ten-yejj Ṛebbi marra yid-sen, ṣḥab tamurt, ṣḥab lxarij, ad ten-yeḥfeḍ Ṛebbi marra yid-sen. Sukk-asen ssram. Ij n ttaḥiyya marra i ṣḥab lxarij. Ini rebɛaḍ n yiwdan tsemma ɛizzen xak. Wa, din rebɛaḍ n yiwdan nɛizz xasen di lxarij, marra yid-sen tseqsan xaneɣ msakin. Daysen amnus-nneɣ marra yid-sen, ra neccin ntḥibba-ten marra. Allah yerḥem lwalidin. Walakin Ɛebdennabi, mara wa yeǧǧi bu ij n lḥayawan akis, yeɛni wa yeǧǧi bu Ɛebdennabi, min yeɛni lḥayawan wa? Titi, rqadin. Iwa, xas tessen titi, mani yeǧǧa sukna, xuya sekna, xuya sekna titi, ḍfaṛi-d ana tessen titi. Qqan-as titi. Aryeḥ. Xu, pur ad ikkes micro. Ad ikkes mikru. Wanita ma tuɣa nec ma. Wanita nesɣi-t-id zi Mṛakec. Zi Mṛakec, wa, zi Mṛakec. Wa. Tuɣa d ameẓyan. Tuɣa d ameẓyan, ca ɛam i ɣas. Wa ǧi bu umcan-a. Yeɛni nec ɛebbiɣ-t x ufus-nec. Ɛebbiɣ-t nec x ufus-inu. Yeɛni ḥetta patron d Ṛebbi wa kkis-it, mec kkis-it. Ad ticceɣ ɣas qahwit, lbanan. Tɛelliɣ daysen, in ca. Ariḥ-it. Iwa, tagi ɣa-c llaqṭa, tagi ɣa-c llaqṭa, tagi s ẓan yiwdan lmucahidin. Iwa, nesɛara-t-id, nesɛara-t-id. Aqa-c mikru, aqa-c mikru. Haru, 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 haru. Wa d Ṛebbi d wenni ɣa-k d amdukr, Ɛebd Nnabi. Wa d amdukr-inu, nec ɣari d amɛacar wani. D wanita d kulci. D kulci. Cḥar imanin igzayd da, itɣima meskin. Meskin. Arwa, arwa, arwa. Caccat. Amra wa d-yarri cacc-nni, wa d ɣari tis. Ay, ay, ay. Ma yessen billi. Yessen billi igga fayu. Izeɛɛef mara kkseɣ das rḥact. Yeɛni bu da ɣa-k mikru, wa t-itarric ara. Wa t-itarric ara, Si Zuhir ittekkes tilifun. Wa d aceffar. D aceffar. Ay, d aceffar. Ijjen igga-s fus di jjib, ikkes-as tmenyat. Ikkes-it ruḥet. Lla yejbed indammuc, awḍant-as, ikkes-itent. Menni. Wa. Ajaḥ. Ariya. Ɣa muci dɣaki, tigi xs dɣaki yes. Walakin ijjen ssiyid yeǧǧa, يعود الفضل له. Aṭas n yiwdan tteqsan min yeɛna, min yeɛna wanita, min yeɛna ssiyid-a dihin di Arǧina. Si Zuhir. Si Zuhir. Wa. Mara wa ssiɣ ma kiɣ-d-iban, ma kiɣ-d-itbin ca. Netta d ssabab-inu meskin, Si Zuhir. Wa ssiɣ mani yeǧǧa qaɛ Zuhir, tawi ɣas neɛzu. Tawi ɣas neɛzu ma ysikka, qedda waha ɣa daxer-nni. Aqedda tani, wa ssiɣ ma ysikka qaɛ ssiyid-a wanita. Aqct, aqct, Anas, aqct, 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 mec d. Labas, bixir, aqct nqerreb cwiya ɣa tfawt, ɣa yinat. Ad neksi cwiya, ad neksi cwiya ljamaliya n umcan-a, ad neksi cwiya n ṭṭabiɛa. Ina yejjen ṭṭabiɛa mawjud, yak, nɛni-t mikru. Ina yejjen ṭṭabiɛa mawjud, xeṣṣ-as ɣa Rabiɛa i Ɛebd Nnbi. Ina kulci mawjud. Iwa, xeṣṣ-k kida inta a Zuhir. Ac yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi. Cuf. Ṛebbi ɣa k-yeǧǧa Ṛebbi ijjen Sofami TV nnec. Sofami TV inu. Ṣṣut-nni nnec. Wa, ṣṣut-inu. Mec wa tbinid ca ixef-nnec, wa tbinid ca. Amni giɣ a xuya Ɛebd Lwaḥid, nec zi lebda wa d-iteɛjib ca ad ḍhaɣ, tfehmed? Amni, yeɛni, nnefs-inu amni yeǧǧa wa, tfehmed? Bennisba ak Ɛebd Nnbi, ṭwiṭes, lixwan qqaren, yeɛni, xeṣṣ ad tbaned. Nniɣ-asen ɣawen gaɛ ṣafi baneɣ-d g ijjen vidéo niɣ tnayen. Yeɛni, twariɣ waǧibu, ḍaruri ad baneɣ. Tuɣa lhadaf, yeɛni, mec neqqar-as lfilm i tirax Ɛebd Nnbi. Ɛebd Nnbi. Ɛebd Nnbi, tuɣa netta iǧǧa ixeṣṣ ad iban aṭas. Walakin baɛḍ lixwan, rami d ayen ad tban dakis, nniɣ-asen marḥaban. لا حرج في ذلك. Baneɣ-d akis. Bennisba i lɛalaqa-inu ak Ɛebd Nnbi, d amezwaqa, tebda s lichar iḥuriyen. Yeɛni, nus-d nekk ad ijj lichar, umi d-usiɣ d amezwar g lichar ak Ɛebd Nnbi. Inna-yas Si Zuhir, mani zedɣ bdiɣ. Nniɣ-as a weddi cuf, cek nṭaleq, kulci d iwya mliḥ. Amni qec nṭaleq ssant tiɣas-nnec, wa tbarek Allah, vidéo-nni g ijj nhar ẓrint 150 000 waḥed di Facebook inu, yeɛni di profil inu cexṣi. G ijj umcan, yeɛni g ijj umcan nneɣni, ẓrint 200 000. Di YouTube ɛawed ẓrint ijj lɛadad n yiwdan. Awa anas ẓriɣ ccexṣiya Ɛebd Nnbi teɛjeb i yiwdan. Yeɛni s libtisama. Ɛafwi. S libtisama-nni itegg, d liqbal, yeɛni, ḥetta, yeɛni ttawaḍuɛ-nnes. Ttawaḍuɛ-nnes d ladab. Beɛda yenna ijjen di ttɛliq ijuma, yenna imara txeṣṣ ad tremded ladab d ttawaḍuɛ, ixeṣṣ-ac ad traḥed ɣer Ɛebd Nnbi. Ɛawed Ɛebd Nnbi, ma ca Allah xas, d axeddam. U yeɛni ixeddem nican, nhra ma teḥḍit, nhra ma texzat, niɣ traqbeḍ, niɣ, u ḥetta bab umcan-a, din ijjen ttiqa jar-asen. Ijjen ttiqa jar-asen. Awa anas rami i nkemmer lichar-nni, nfekkar ad neg lqanat di TikTok. Lqanat di TikTok, rekzeɣ dayes x Ɛebd Nnbi, d rxedmet-nnes d Titi. Yeɛni Titi d rxedmet d wayen. Ma ca Allah, netfaja, yemken ad c-iniɣ rxu tlata n simanat, rebɛa, ad neg cchar qaɛ, yiweḍ ɣer 30 000 mutatebbiɛ di TikTok. Yeɛni tebbaɛen-t-id, xuṣuṣan aṭas tebbaɛen-t-id ṣḥab ljaliya. Ljaliya tebbaɛen-t-id, u iteɛjib-asen lmuḥtawa da asen-tqeddam, lmuḥtawa d amezdag, wa days bu yiwaren wa iḥrin, ad tfarjed ak lɛaila-nnec, ad tfarjed. U ma ca Allah, ḥetta wa ɣa ixeddem Ɛebd Nnbi, isejjeɛ-aneɣ, inna-c a ken-iweffeq Sidi Ṛebbi lɛalamin, inna-c Ɛebd Nnbi yestahel. Allah yarḍi ɛlik. Wallah lɛaḍim, inna-c yestahel. Lqubul d kulci. Yeɛni annahu nniyet-nni tuɣa nessen g ijj n lweqt kada, aqa-tt dayes di ssida wanita. Wah, wah. Buda nniyet wa tifed ca di bnadem. Netta mara ɣas ca n ḥacet, d ntati itqeddam-it i ḍḍayf. Ay ca n ijjen ad yas. Xuṣuṣan xminni tegg mamiṭat-nni, tebbaɛen-aneɣ-d beɛḍ n yiwdan, nhar-nni igga tortilla Francis. Tortilla di Francis. Tortilla Francis-nni, ma tessem cḥal tejbed iwdan-nni. Ma ca Allah. Negga ntegg da ṭṭajin. Xminni itegg itaḥ ɣar bahim ticca-sen ad ccen ɛawed. Tsewwaɣt, xminni tekksen tament n tzizwa. Xminni ɣasen da iyaziḍen, titi, imuccwen, ɣasen titi lewḥuc. Imejjaren f ṣṣut ɛawed. Ma ca Allah. Uca igga itɛic di lḥayat, ma ca Allah. Yeɛni lehna, lehna, xuṣuṣan amcan-a, qa twarid yeffeɣ barra i tendint, dayes ijj lǧew-nni, ixeṣṣ ad yekkes le stress, ad yekkes leɛṣab-nnes, ad yas ad yaryeḥ da netta. Ma ca Allah, ṣḥab lxarij, wallah ila marra wenni yeqqan ad aseɣ, ḍaruri yeqqar-ac qbel ma ad aseɣ, ad aseɣ ad ẓareɣ Ɛebd Nnbi, xenni ɣa raḥeɣ ad ẓareɣ familya. Xuya, d familya, xuya, ḍfan taxmi d familya. Seqsan marra. Marra tseqsan xaneɣ, ṣḥab Biljik, ṣḥab Hulanda. Marra traɣayen. Wallah lɛaḍim. Ssram a xuya Ɛebd Nnbi. Ijj n ssram d ameqqran, marra, i ṣḥab Hulanda, i ṣḥab Biljik, ṣḥab Spanya. Ini-as Allah yarḍi ɛlikum. Allah yarḍi ɛlihum marra yis. Ijj n ssiyed meskin zi lxarij a xuya Ɛebd Lwaḥid, inna-yi da irumyen di Spanya, inna-yi qqareɣ-asen Allah yarḍi ɛlikum. Inna-yi bḥal walu da ten-darreɣ ɣar lislam marra, ɣir s Allah yarḍi ɛlikum. Inna-c d ur nnan nitni qqaren-ayi Allah yarḍi ɛlik. Ssbab-nnes d Ɛebd Nnbi. Allah yarḍi ɛlik. Ma ca Allah. A c-yeḥfeḍ Ṛebbi a Ɛebd Lwahab, a c-yeḥfeḍ. Mec ḥaja tnestɛdu iwdan, ɛcan mec ḥaja, min ɣam da iwdan ad ssen annahu ɣam mec ḥaja. Yeǧǧa qa meẓrim kenniw ṭabiɛi deg-nni, tamment ṭabiɛiya. Ɣam tamment? La, tamment walu. Cuf, بالنسبة i tamment, tantati d ijj n nnuqṭa muhimma tncarreḥ i yiwdan, bab n umcan-a firma ɣas lɛaila d tameqqrant. Itekksen-d 70 kilu n tamment, yallah kksen-d 70 kilu, 80. Walakin iticci-t i familya-nnes d imeddukar-nnes di lxarij. Walakin ssa ɣar zdat, ippudar xu ɣasen 20 di 8, ad ɣ-ẓaren mara ggin ca n tamment. Xedni mara iban-as-d ad izzenz, ippudar ad izzenz. Wa cnaw tamment naturel 100%. Nḥar nican. Nḥar, walakin seqsan-d xas iwdan, qqaren-ac a weddi kda, walakin di saɛat-ina mazal ɛad wa ibin walu. Wa ibin walu. Din ijj n nnuqṭa muhimma, in ca Allah, netta Ɛebd Nnbi d ayujir. Tantati xas ad tessiwḍeɣ. Wa, netta d ayujir, wa ɣas ra baba-s ra yemma-s. Aqc netta d ccar-nnes d wantati. Nazu kis negg ijj n lmubadara, in ca Allah, di TikTok. Nazu d as-nseɣ ijj n lqiṭɛa n tmurt. Mamec tessned cek, ḍeffaren-aneɣ di live 500, 400 n yiwdan. Yawmiyan. Mara ggin 20 euro, 20 euro d walu. 400 duru, ad as-nseɣ lqiṭɛa n tmurt, ad as-nebna, in ca Allah, bab n cci umcan-a, inna-yi tɛawneɣ s 5000 euro. Ijj umeddukel-inu, inna-yi tɛawneɣ s 2000 euro. Wallah lɛaḍim, nazu d as-negg ijj n lqiṭɛa, ad as-nebna ijj n taddart, in ca Allah. Mamec tessned qa nessen ljemɛiyat, din iḥramen, Buyɛuma, d lixwan. Ad aneɣ-ɛawnen, in ca Allah. Xenni d as-negg tamɣart-nnes, ad as-nḥeqqeq. Wa imric ca? Walu. Imric ca? Qa wa yesteqsi baba imric. Acu semsa? Awa, ya menni tusa, xali Ɛebd Lwahab. Amenni tusa. La, cuf, wa ǧi bu ya menni tusa. Cuf, acini. Netta iqqar-i wa ɣari ma i ɣa ggeɣ tamɣart. Reɣma annahu ɣas di ssukna, walakin iqqar-ac txeǧǧeḍ ak ixeddamen. Iqqar-ac tasen-d ixeddamen, kksen ssa matériel kda, iqqar-ac wa zemmaɣ ad jjeɣ tamɣart-inu da. Yeɛni, neccin tqeddar-as ḍḍuruf-nnes. Yeɛni, lɣira x lɛirḍ-nnes. D antati nniɣ-as, in ca Allah, negg mejhud, aqa da tamɣart tarxes, tegg 70000, 60000, 80000. Ṭṭaf firma, qa ixeddem, ɣas ṣṣiɣuru-nnes, ɣas kulci. Ad as-negg ijj n lqiṭɛa n tmurt, ad as-nebni ijj n taddart, ad as-negg ɣar bit d kuzina d lmasail, ijj n duča lmasail-nnes. Ad iraḥ lxedni, ad as-newzu tamɣart. Nnas lxu ɛad icten, mri wa ɛemri c, wallah ila iri wixc. Maca henni da yazu xiṭṭa, Taliman tella, Spanya la, yugi xas. Wa ǧi yugi, wa ǧi yugi. Meskin iqqar-ac mani tɣegg. Fransa di uya ṣixra. Mamec a xuya? Wa lxu qad, ad uya ɛad ma. Ad uya. Ma tfekka teqqim ad uya, ṣaraḥa. La, qad uya, qad uya. La, la, raja. Xas taḥt lxarij niɣ ad teqqim. Ṣaraḥa. Bac ad niri waḍḥin. Waḍḥin. Wa lxu mec ma tewzen ccaqa i danita. Tranquille. Wi ɣa iraḥen, wi ɣa yesxan. Wi ɣa iraḥen, wi ɣa yesxan, yak. Wi ɣa yesxan. Maca ṣṣaraḥa, wa tibed ca mecnaw mu lhudu', wa tibed mecnaw lkalma wanita, di ḥram kij di nnḍar. Surtout mec teqqar patron, annahu ɣari patron ṣṣbaḥ, u Zuhir ɛawed kadalik. Timǧarin tibeldiyin, zzit zzitun, tamemt n lḥar. Ɣayet ɣar ḥact biyuni, ya yesbaḥ. Acku d الله يرضي عليك السي زهير. الله يرضي عليكم. الله يرضي عليك. Akken yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi. Cukran. Nhar-a d ijj nhar d ameqqran tusim-d ɣaneɣ, iḥram Nnaḍur Press, neɣ tezzaḍ i umɣar di tilifun. Tnewwarem-aneɣ amcan-a, wallah ila ma ca Allah. Netmenna-yawem masira muwaffaqa in ca Allah. Ra s-cekkreɣ ṣṣadiq-nnec, iǧa wa, yaɛni, qat zi ljunud lxafa, awani lkamira. Akken yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi. Ini-asen, الله يرضي عليكم. الله يرضي عليكم. أخيرا، ini-as lkamira, ini-as. الله يرضي عليكم marra yidwem. Ijjen s yijjen. Ijjen, ijjen. Yalla, ayyuz i kenniw, tqada kenniw, tɣuki umatwem Ɛebdelwaḥed, nusda wanita bac nqel ljamaliya umcan-a, ljamaliya n ssida wanita, d teḍḥact-nnes, libtisama-nnes iṣebḥen, ayyuz i kenniw, ar ijj n lḥelqa nneɣni in ca Allah. شاركوا الفيديو مع أصدقائكم، ولا تنسوا الإعجاب والاشتراك في قناة ناظور بريس والضغط على زر الجرس ليصلكم كل جديد.